Y den mas informe, ex-rey di Dande di nos isla, Maikito Croes, awor ta den problema serio cu su trabou y cu husticia, debi na un keho entrega den su contra pa falsificacion, malversacion y fraude. E ta traha na Departamento di Enseñansa na seccion di examen y tin como tarea, entre otro, pa atende cu e naturalisatietoets pa stranheronan cu aplica pa nacionalidad Hulandes. Ta sospecha cu e aplicantenan pa paspoort Hulandes cu mester pasa un prueba di idioma Hulandes ta paga pa haya aprobacion ey di examenbureau di Departamento di Enseñansa, siendo cu nan no a pasa e test of por lo menos no a pas'e cu exito. Gobierno di Hulanda tambe a haya sa cu na Aruba tin fraude cu e proceso di nacionalisa stranheronan cu door di e acto aki ta haya nos nacionalidad y un paspoort cu ta duna nan acceso na henter continente Europeo. Entre tanto, suspende ambtenaar y a keha na husticia. Maikito Croes ta un persona bon conoci den comunidad, cu hopi aña den organisacion internacional di Amway. Tambe ta den Fundacion Betico Croes y ta primo di lider di MEP, señora Evelyn Wever Croes. E ultimo aki a skirbi riba Facebook: "Mi kier bisa enfaticamente cu ami, Evelyn Wever Croes, como persona, lider politico y parlamentario, ta pensa cu cada persona cu comete un eror mester carga su responsabilidad, pero prome husticia mester por haci su tarea di acuerdo cu ley vigente y mester conta pa tur ciudadano igual."